Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Vandredi le 16 Me. Dan nouvel apremidi, biro Mer Lavil ek lezot partner in lans en kanpanny dan rezyon lavil Victoria pour detri lera. Minister Finans i dir ki Sesel i ekspekte sorti lo lalis nwar Linyon Eropeen pli tar lannen prosen, apre ki Lafrans in tir Sesel lo son lalis nwar semenn pase. Annou vwar bann nouvel an detay. Biro Mer Lavil, an kolaborasyon avek plizyer partner dan sekter piblik ek prive, in lans en kanpanny dan rezyon lavil Victoria pour detri e kontrol popilasyon lera. Sa kanpanny pou ale pandan 3 a 6 semenn, kot bann zofisye sorti dan Lazans Swen Lasante, Lazans Lanbelisman ek Zesyon Salte, Departman Lagrikiltir, PESTEA ek Lasosyasyon Kontrol Pes pou met pwazon lera en pe partou otour lavil. Lydia Charlie i Mer Lavil Victoria par enterim. I annan en pe letan ki atraver Public Health Authority, avek bann lezot lazans, LWMA, PESTEA, nou'n deza annan bann rankont ki nou'n fer avan sa. E pour zot, ansanm avek nou, biro Mer Lavil, nou annan en konsern konsernan lenfestasyon lera dan lavil. Partou, partou i annan lera, me selman nou, nou vreman konsernen, konman en pti lavil, nou vreman konsernen avek nou lasante, lapropte ki devret annan, e nivo lijyenn dan lavil. E se pour sa ki nou dir, be, nou pou bezwen anbark lo en kanpanny ase agresiv pour nou kapab konbat avek sa lenfestasyon lera ki annan partou lavil. I annan en kantite bann landrwa, en kantite bann hotspots ki Public Health zot in determinen. Letan zot in pase, zot in fer tou zot bann survey pour zot kapab kote ki annan tou sa bann landrwa kot lera i reste. Me se pour sa ki nou'n deside pour nou anbark vreman lo en kanpanny agresiv pour sa bann letan la. Nou pe mazinen pour nou fer en kanpanny 3 a 6 semenn. Selman apre trwazyenm semenn, depandan lo ki rezilta ki mannyer nou pe vwar, pour nou gete si nou pou ale. Me selman nou target se 3 a 6 semenn. Minister Finans i dir ki pli tar lannen prosenn, Sesel i ekspekte sorti lo lalis nwar Linyon Eropeen pour bann pei ki pa respekte standar taks. Sa i vin apre ki Lafrans in retir Sesel lo son lalis nwar semenn pase, e dan en konferans lapres bomaten, Direkter Zeneral pour Devlopman Servis Finansyel kot Minister Finans, Odile Vidot, in dir ki desizyon Lafrans i fer li pli fasil pour lakonpannyen etranze vin fer biznes Sesel. Lefe ki la, Lafrans in rekonnet nou progre, i vedir ki Sesel i vin en pei pli atiran enternasyonalman, an term repitasyon, me osi pour bann lenvestisman sorti Lafrans. So, i en progre vreman enportan pour nou pei. E i arive a en bon moman osi, akoz depi Mars, nou'n lans en revi dan en standar lo latransparans taks ki apel Exchange of Information on Request. E sa i en revi ki vreman enportan pour nou osi. I enn kot i pou permet nou pour ganny en determinasyon si nou pou reste lo lalis Linyon Eropeen, oubyen si nou pou sorti lo la tou. So, nou pe hope pour en revi pozitiv ki pou donn nou en rating omwens largely compliant. Rezilta sa revi pou sorti an Desanm sa lannen e pou kapab ganny konsidere par Linyon Eropeen an Fevriye 2026. Se lekspektasyon e sa ki nou pe hope, se ki an Fevriye, avek tou sa progre ki nou pe fer, i a ganny rekonnet e nou ava kapab sorti lo sa bann lalis altogether. Bann dimoun ki annan laboutik souvenir dan bazar Sir Selwyn Clarke in ganny lakle pour zot nouvo laboutik tanporer. Sa bann dimoun pou bouz dan ansyen batiman STC anvil. Pierrette Confiance i annan plis detay dan sa reportaz. Sa group dimoun ti resevwar zot lakle dapre zot nimero laboutik ki zot pe okipe dan bazar. Sa se pour donn zot ase letan pour prepar zot laboutik avan ki zot fer sa deplasman formel boner Zen. Lita Marguerite i enn parmi sa ventenn boutikye ki ti resevwar lakle son laboutik. Mon byen kontan. Mon dir mersi gouvernman, mersi Minister Lagrikiltir, Zot pa'n met nou deor, ni dan lapli, zot in donn nou en pti landrwa pour nou vann, ni pour nou pa peye, ziska ler bazar pare. Menm si sa bann dimoun in resevwar lakle zot landrwa, manager bazar Vincent Germain i fer resorti ki i ankor annan serten travay pour fer dan sa nouvo landrwa. Par egzanp, ou kapab war par la ou bann laboutik ki'n fini ganny konstri, i vid. Nou pa kapab met ceiling avek li akoz i pou anfermen, dimoun pou dan sou anndan. Next move se nou bezwen al aste bann net feray pour nou met anler lo la pour prevent ki dimoun i kapab sot dan laboutik kanmarad pour al vole oubyen anpes okenn vandalizm dan laboutik kanmarad. Nou annan an deor, parey ou kapab war, i pa ankor open. Nou pe dan prosedir pour nou aste lapentir pour nou lekip maintenance kot lagrikiltir, penn an deor osi pour met li en zimaz en pti pe pli zoli. Kanmenm nou pou la pour tanporer pour nou fer sir landrwa i an ord. Departman Lagrikiltir pe demann bann boutikye pour pran responsabilite avek zot laboutik. E sa size in anmenn nou a lafen nou bilten milye lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.